Sikumi aalisartut titartaanermik piginnaanilik Arnatuk 2019 titartaanermik pikkorissartut aamma apummik ilusilersuisut. Tamakkuupput sinerissatsinnit ullumi takutitassagut, isiginnaarluarisi. Ullumi aallakaatitsinerput aallartillugu Qeqertarsuup saavani Sikumi aalisartut malinnaavigilaariartigit. Marsip qiteqqunnerani ilanngutassiassaannik eqqarsartillunga takulerpara Kari Heilmann Sikumi aalisarujoortoq. Taassuma piniartuuneq aalisartuunerlu inuussutissarsiutigai. Sikumilu aalisakkanik ullumikkut qalluillattaarpoq. Aperaaralu aalisakkat qanoq innersut. Aallarteqqaaratta akunnassinnarlutik peqalaarsinnarluni. Peqalaaleraluarsinnarluni aamma allanngorami immaqa sarfarsuaq. Ukioq manna Siku siornaakkunnut naleqqiullugu maniilaaneruvoq. Taamaattumillu avasinnerusumut ingerlasinnaannginnamik pisaat siornarniit akunnannerupput. Qeqertarsuarmi ukioq manna sikkorluppugut Sikulu issunani. Siornaakkunni kangisinnerusup panna aalisarfigisaraluarpoq kangiatunngorpoq. Ajuku immaqa aamma. Amooriat. Qeeqqat Karip pisarisartagaanut ilaapput. Qeeqqat ilaannikkut angisoorsuusarput. Kisimiillunili amuartarnini ajorinngilaa. Kisimiilluni ajorneq ajorpoq. Sarfarsuaq oqimaalaaginnartarami qassutit assoornapajulaartarput. Qaqitassaasarput. Ulloq taanna Sikumiinnerma nalaani sila allanngorakujuppoq. Seqernup kissarnera malunnartarpoq. Sukkullu tamaana nuissanut tarrillattaalluni. Anoraalu pitoraq sakkortusillattaasoq uninngaannarfigalugu nillikujuppoq. Sikumiinninni Finn Steffens kammalaatinillu Danmarkimiit Qeqertarsuarmut tikeraaq Karl Erik ilagalugu snescootererlutik takkupput. Taakkulu Eqalussuarnut ningittakkanik ningitsiartuutigalutik aalisakkanut qassutit amuariartorpaat. Danskeq Finn Steffens, 68-inik ukiulik, 1970-ikkunni nunatsinnut nuuppoq. Qeqertarsuarmilu sanasutut namminersortuulluni. Finn apersorumagaluarpara assiliissutilli saavaniinneq nuannarivallaannginnamiuk piumanngilaq. Malinnaaffigiumagakkilli akuersikuttoorpoq, assillu nammineq oqaluttuartillattaalaassavagut. Finn qiterminik innarlernermi kingorna qimussissaarnikuuvoq. Ukiullu 42 qimussertareerluni unitsillugu. Taamaattorli massakkumut aalisarnerit aliikkutarisarlugit Finn oqaluttuarpoq. Karl Erik siullermik 1978-imi Qeqertarsuarmeeqqaarsimavoq, 90-ikkullu ingerlaneranni aamma tikissimallugu. Massakkut aappani ilagalugu qaammatit tallimat ukiuunerani Qeqertarsuarmi feeriarput. Tassa Qeqertarsuaq ukiuunerani misigerusukkamikku. Eqalussuarniutit ningeriarlugit qassutit amuariartorpaat. Ullumikkulli susaarsimapput. Taamaattorli nakunaq mikisunnguaq ataaseq napissimavoq. Kingullertigut qaleraleeqqat aamma uukkat qaqittarsimagaluarpaat, saarulliilli ukioq manna takussaanngillat. Aalisakkat ajornarnerinut immap sarfaata allaanerunera Finnip pissutaassagatippaa. Qeqertarsuullu saavani aalisaqqilerunik pisaqarluarnerujumaartut neriuutigiinnassavarput. Titartaallaqqissumik massakkut takusaqalaassaagut, tassami Qasigiannguaniippoq arnaq inuusuttunnguaq titartaanermik piginnaaneqarluartoq. Juliane 19-inik ukioqarpoq, Upernavimmiuuvoq, Qasigiannguanullu nuunnikuulluni. Meeraallunili titartaarusaarneq inuunerivaa. Arnat kiinai titartassallugit nuannarinerpaallugit. Julianep silarsuaa iserfigilaassuarput. Siunissami ila taamaattunngorusukkumaarpoq. Qalipaasoq namminersorlugu. Taava ineriartuaarnera takusinnaallugu sumik killinnera massakkut. Nuannertorujuuvoq taanna. Juliane Qasigiannguani Majoriamiit siorna marsimiit periarfissinneqarpoq Majoriap ataani titartaasartutut qalipaasutullu ineriartornissaminut. Taamaalilluni Majoriap ammanerani sulliveqarluni piginnaasani atorlugit ilaatigut suliakkiissutinik naammassisaqarsinnaanngorluni. Taamatut periarfissiineq aappaagu juunip tungaanut ingerlassasoq pilersaarutaavoq. Taamatut Majoriamiit Juliane periarfissinneqarnini qanoq igineraa aperaara. Nuannertorujussuuvoq. Suu ineriartornarpoq. Tulluusimaarnarpoq. Juliane 2017-imi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi Nuummiittumi ilinniarpoq. Naammassinngikkaluarluguli pissarsiaqarluarsimavoq. Ilikkagaqarpunga sorpassuarnik ilinniarfiugamiuk grundskole. Naapitsillungalu qalipaasartunik. Pissarsiaqarnartorujuuvoq aamma grundskole. Titartaanerlumi Julianep meeraanerminiilli soqutigisarilersimavaa. Tassa mikillungali. Anaanama qalipassimasai kiiniliorsimasoq takusarakku. Tassanngaanniit soqutigisarilerunarpara. Immaqa imminut ilinniarterujoorpoq. Soorlu ilikkariartuaarlunga peroriartorninni. Imminut ilinniartinneruvunga. Titartaariaasermitami suna soqutigineruaa aamma suut titartassallugit nuannarineruai. Aqerluusaannarmik uanga titartaasarama. Taanna atorluarnerusarpara. Inuunerusut, inuit kiinnat. Aamma allanut titartaasaraluarpunga kisianni kiinaanerusut. Nuannarineruminngaanniit uanga taanna titartagarpalaartoq. Oqaluttuartumik soorlu. Oqaluttuarpalaartoq tusarnaariarlugu ilaatigut titartaasarpunga. Taava kisianni ilaatigut ullut tamaasaanngikkaluartut titartaarujoortarpunga. Sulisitsisuminiit imissutit qisummut angisuummut titartakkat aamma suliaanut ilaasarput. Aatsaat taamatut misiliivunga angisuunik titartaallunga. Taakku aatsaat misiliiffigaakka. Nuannertorujussuuvoq. Ulitornarpoq. Nuannerlunilu misigisaq. Qalipakkakka tassaniittut massakkut. Nuannertorujuuvoq. Arnat ulluanni marsip arfineq-pingajuanni Qasigiannguit Katersugaasiviani saqqummersitsivoq. Tassani arnat kiinai saqqummersillugit. Saqqummersitsininilu nuannaarutigeqaa. Misigissutsit qanoq quinannarluni. Qanoq oqassaanga. Pissanganaasalluni kisianni tulluusimaarnarluni aamma. Suli saqqumisorsuunngikkaluarluni aamma inunnit nalusaminit iminneqartarpoq. Inuk aperisarpoq qalipaasinnaanerlu. Pappilissanik. Qalipaqqullugu taanna. Taava akilerlugu. Aanalu Julianep titartagaa imissutit ilaat nuuteeqqamut siorna saqqummertumut atugassatut titartagaa. Naggataarutigalugit takussuagut Julianap qalipagai Majoriap paarlianiittut. Julianap massakkut suliarivai qisummut angisuumut titartaanerit. Naammassippatalu pilersaarutaavoq Qasigiannguani nivinngaassorneqarumaartut. Inuusuttunnguulluni 20-innarnillu ukioqarluni angerlarsimaffimmi annertuumik akisussaaffeqalerneq oqitsuinnaanngilaq. Tamanna arnap inuusuttunnguup aqqusaarpaa arni nappaassuarmit eqqugaalluni toqukkut qimagummat. 25 ukiulik Anne Mette B. Olsen nunarsuatsinni arnat akiorniagaannut ulloritinneqartartumi marsip arfineq-pingajuanni Sisimiuni arnatuk 2019-imik toqqaasoqarmat toqqagaagami tupaallatsinneqarpoq. Ilimaginngingarakku tupavataarlu. Siullermik mobiililererujoraluarama ima malernaavallaarnanga. Taava inuusuttuuneraramiuk taavalu inuit isikkutilerlunga. Oqaluttuaruusaartoq ilisarnarsiartorami. Taava kammalaatiga qiviarlugu qiarujoortoq imaallunga sui. Taava atera taamagu tupallunga uangaasoq uffa pasitsassaaraanga kiammi taakku poortugassai imaallunga naluara. Toqqagaasup atia taaneqarmat aatsaat paasivaa nammineq pineqarluni. Nersorniarneqartormi 26 ukioqartoq oqaatigineqaraluarpoq, sunaaffa kukkulaarlugu Anne Mettemi 25 ukioqarpoq. Anne Mettep qatanngutaasalu arnaat nappaassuaq kræfti atoreerlugu toqukkut qimagutigaarpoq. Sivisuumik atoreerlugu 14-imi perorpoq. Taamanikkut Anne Mette 20 ukioqarpoq, qatanngutigiinni qulingiluaasuni arnani angajullersaalluni. Anne Mette oqarpoq anaanartik napparsimammat peqqissiartunngitsorlu nalunarunnaarmat kingunerisinnaasaanut sillimareersimallutik. Taava piartornermini oqarfiginikuullunga ningiunngussasunga. Taava taanna tigulluaavillugu qanoq pinerpoq. Taamanili taama inuuneqalerpunga. Aamma uannut perorsaataavoq. Ningiunngornissaminik oqarfigineqarnini tigulluarsimagaluarlugu anaanartik peerummat akisussaaffiup qanoq annertutiginera aatsaat uppernarsilerlugu oqarpoq. Taamanimi inuusoqatini allarpassuit assigalugit inuusuttunnguuvoq akisussaaffiit annertuut suli misilittagaqarfiginagit. Imak isumaqanngikkaluarpunga suna tamaavia tamaat. Sunaaffa tamarsuisa qatanngutikka illup ilua iganeq errorsinikujussuit tamaasa. Taamanikkut allatulli inoorujoorpunga inuusuttutut. Taava tassanngaannaavissuaq suna tamaat isumagilerakku soorunami suna tamarmi killinnilluni. Anerpiarsinnaananga isumagiinnaavittuullugit. Sungiunniagassaavoq kammalaatit takusarneri akuttorlutik. Anisarnera akuttorluni kisianni massakkut. Qanoq pinerpoq. Massakkut anisarpunga. Tassa piffissaqarputit namminiulaarnissanni. Suu. Uangaavunga. Aallaqqaammut soorunami tamaviaartarsimavoq. Qatanngutaami nukarliit taamanikkut tallimanik, arfinilinnik, arfineq-marlunnik, 10-nik, 13-inik, 15-inillu ukioqarput. Anne Mettelli oqaatigaa anaanami uiata ilaquttamilu qaninnerit ikiorluartaraanni. Qujanaqutaaq anaanaga katinnikuummat tassunga angummut uagutsinnut asannittoq akuersisoq. Qujanartumik suli najorpaatigut tamatta. Anaanaga aamma qatannguteqarami, taakku takujuaannarnikuuagut suli massakkut. Pingaarnerpaaq. Arnatuk 2019-imut toqqarneqarami oqaatigineqarpoq akisussaaffimmik annertuumik tigummiaqaraluarluni qasunini takutinneq ajoraa. Namminerli oqarpoq soorunami qasusinnaasarluni. Ullormi ullormut apeqqutaavoq qanoq innersugut ilaanni qasunartarpoq. Kisianni kammalaatinnuunerusut oqartarpunga qasullunga. Qasusaraluarluni qiimasuugami illarumatuujullunilu qiimmassaqatigiittarneq nukittoqutigisarnerarpaa. Ilaquttakka ikinngutikkalu taakku qiimmassaataaginnaavittuugamik. Anne-Mette marlunnik aneqarpoq, pingasunik aqqaluaqarluni pingasunillu nukaqarluni, taakkulu ikiorluartaraanni oqarpoq. Inuuissiortuukkalusorujussuugatta ikiuttarput. Kaagiliukatannaqaaq. Tassa arlaqaalukkassi inuuissiortuukulagut. Suu. Taamatut oqaatigalugu. Nalliuttallu. Anne-Mettep arnatuk 2019-imut toqqarneqarnissaanut Inge Dahl innersuussisuuvoq. Anne-Mettep taanna ikinngutinilu qutsavigai tapersersorluartarmanni. Narsami inuusuttut titartaanerup eqqumiitsuliornerullu silarsuaani uani sapaatip akunnerani siulianilu pikkorissartinneqaqqammerput. Suleqatigiissitaq ateqartoq Sanasa aallaavigalugu Narsami Majoriami atuartut titartaanermik ilinniartinneqarput taallugu Titartaasa. Narsami inuusuttut titartaanermik pikkorissartinneqarneranni eqqumiitsuliortoq assitalersuinermillu ilusilersuisartutut ilinniarsimasoq Conrad Nuka Gotfredsen aamma suliniummi aqutsisoq illunillu qalipaasartutut ilinniarsimasoq street artimillu taallugu sammisassaqartitsisartoq Heidi Zilmer pikkorissaasuupput. Inuusuttut sammisassanik nutaanik aallussaqarnissaannik kaammattorusuppagut illinernillu nutaanut assigiinngitsunik periarfissalinnut aqqutissiuukkusullugit. Pikkorissaaqataasoq Conrad Nuka Gotfredsen oqarpoq. Aakkulu pikkorissaanermi suliaasut inernerisa Majoriami pingasunngormat takutinneqarnerani innuttaasut alakkaasut. Narsami Majoriami ilinniartitsisoq Vittus Nielsen maanna Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Vittus, illit pikkorissaanermi aamma suleqataavutit. Pikkorissaaneq ilissi tungissinniit qanoq nalilerpisiuk? Angusaqarfigilluartorujussuuara inuusuttut maani Majoriap iluani inuusullugimmi sulisuusut inuusuttut maani ilinniartut. Tassani malinnaagamik assorujorujussuaq nuannersumik misigisaqarput, ukua aamma tunniussaqarluarnermik Nukalu Heidillu tunniussaa nuannernermik soqutiginarnermillu assut nuannersumik misigisaqarluarput. Tassa suliasi pingasunngormat takutippasi, innuttaasut qanoq tiguaat? Innuttaasut aggialluarput aamma taamatut sivikikkaluamik saqqummiinitsinni soorlu uani tununi takuneqarsinnaapput tamakku assigiinngitsut misilittaaffigalugit ilinniarsimavaat. Taavalu innuttaasut aamma tigulluarpaat imatut pissanganarpoq tullissaanut qanoq pisoqaqqinnissaanut, tassa maajimi, maajip ingerlanerani tikeqqinniarami Heidi. Taava tassanngaanniit makkua suliassagut annertunerusut aatsaat aallutilissagatsigu. Tassa pikkorissartitsinermi angusarisasi siunissamiuna qanoq atorniarisi? Illoqarfiit iluanni taakkua imatut taagigaanni Heidi soorlu street artimik taagigaanni tassa assit tamakkua angisuunngorlugit takussutissaq allarujorujussuaq, iigarujussuarmik iigami angisuumut titartaanissamut pikkorissartitsigami tamakkuninnga, tassa illoqarfitsinni atorluassavarput tamakkununnga. Avataaninngaanniit tikittunik nuannerunartorujussuupput inuusuttut suliaanni qanoq takutitsilluarnissaanut pissanganassaqaaq. Taava tassa imaappoq Narsaq siunissami qalipaatigissaarnerulaalissava? Taamatut imminut marluulluta aamma nukakkit Heidilu illoqarfimmi angalaaqatiginerani takorluukkaminni soqutiginartorujussuarnik takusinnaapput iigaq una imaaliorutsigit immaqa kusanassaqaaq unalu imatut avataaninngaanniit tikikkaanni. Jau, ilumut nuannissaqaaq taamatut piviusunut saqqummiilluta takutitsisinnaasagut inuusuttullu suliaanni illoqarfimmi ilaana kusanartorujussuusoq. Aap, Narsami Majoriami ilinniartitsisoq Vittus Nielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu piffissaqarfigassiuk taamatut, qujanarujussuaq. Qaqortumi ukiuni qulini apummik ilusilersuisoqarsimanani marsi aallartilaartoq apummik ilusilersuisoqarpoq. Soorunalumi alakkaavugut. Unammilluarisi. Apummik ilusilersuillutik unammiuaartut. Tasersuup Atuarfia Naarsut peqataapput. Illulerniarpugut. Taava iluatut arlaannik soorlu kalaalerpalaartinniarlugu. Perorsaasunngorniarlutik ilinniartut 19-iupput. Atuaqatit ilaat misilittagaqarput. Kisianni uanga nammineerlunga misilittagaqanngilanga. Suna ilersulersussavisi? Arnaq amaartoq. Kiisalu sulisartut højskolia Naarsut aallartikkamilli Nikkuk kisimiilluni ilusilersuivoq. Una sapinngisamik atorluarusullugu eqqarsarpunga, ilanngartorpallaarnersaarlugu neriuppunga kusanartumik inuliorsinnaassallunga peqingasoq. Ullup aappassaani apusiortut alakkarpakka. Tassa ingerlarusaarpugut. Aamma ilimagisami pikkunarnerulaarpoq aasiit assoroornernermut. Ja, takkupput inuusuttut marluk. Aamma arnartarput takkupput massakkut. Iluaqutaasorujussuuvoq. Aputit assorornalaartukassiugami aqagumut angummanniassagutta taava ingerlarsorusaassooq. Kisianni ilusinitsittukassaajartorpoq. Borgmesteriuallartup Simon Simonsenip peqataasut qujassutissaqarfigai. Qujanarujussuaq taamatut kajumillusi illoqarfitsinni taamatut immikkut takusassaqartitsilaarlusi suleqataanissamut kajumisseqarsimagassi ilinniarfiit assigiinngitsut. Ilusilersuineq unamminerummat naliliisartut aamma pisariaqartinneqarput. Kusanartuliortartut marluk ilisarisimaneqarluartik dommeriupput Karl Egede Christensen aammalu Aka Høegh. Siornatut ukiut qulit qaangiummata tamatuma missaaninnguatsiarpoq dommeriuffiginikuuakka. Perorsaasunngorniat Atuarfia Naarsut erinarsortuliullugit suliaqartut suliaalu qimerluulaariartigik. Nunap inui tamassi Naalakkamut inngeritsi. Naalagaq inngerfigisiuk. Aqqalu upperalugu. Pilluarnartorsuarlu peqqussutaa sassarlugu. Ullut nungullugit. Nunap inui tamassi Naalakkamut inngeritsi. Naalagaq inngerfigisiuk. Taamaasillunga nuannaarutigivara unammersuarnermi nummer 3-nngortuut siulliullugu taasinnaagakkit. Tassalu meerartaat Tasersuup Atuarfianinngaanneersut. Siakkissartut aasavaat. Aputimik ilusilersuinermi dommerit paanngortarlutik suna tamaat isiginnaariarlugu nalilersuisimanerminni aalajangerpaat nummer 2-nngussasut Perorsaasunngorniat. Kaptajnia. Perorsaasunngorniat Atuarfia Naarsut 2-nngorput. Napinialeqimmassuk niaqua. Ajugaasulli sulisartut højskolia Naersuupput. Nuanneqaaq. Sulerulittaqattaarnikuulluni taamani ilimagivallaanngikkaluarlugu immaqa taamatut imaattoq siunertaqarnissaq kisianni ajugaalluni nuanneqaaq. Silagissiuinnarsimanngillalli. Ja, ullaaq Persingaatsiarput toqqortarlutalu. Anoraasuat takkukkaangama sakkortusaqattaarnermut. Ikiortikka Aqattannguarlu Tommilu iluaqutaasorujussuupput, pingajorput takkutinngitsoorami. Kisianni tassa naammassivarput, allanngortiinnarparput imaaleqqasussaagaluarami, qilaatinngortiinnarparput angummassinnaanata paasigatsigu. To, tre, hurra! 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 Qaqortumi apummik ilusilersuineq marsip aallaqqaataaniit pingajuat ilanngullugu pivoq. Tamakkuupput sinerissatsinniit ullumi takutikkusutagut. Eqqaamallugu uunga e-mailerfigisinnaagatsigut, tassa sinerissatsinniit aajusaq@knr.gl. Marlunngorpat takoqqissaagut.